Mamitay ko Bloom sa bango. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, dali kay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DTX 500. Ako si Makoy, taga San Carlos, ga-yellow akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo, ang DTX 500, ako dayon gibanatan og inom, duha sa buntag, duha sa gabii. 2 weeks pa lang, may alibyo na. Pag 1 month kapin, naayo na ako. DTX 500. Mapalit sa mga butika. DTX 500. Ako si Danny, na-diagnose nga naay fatty liver. Nadunggan ko nga nindot ang DTX 500 sa atay ug gisuwayan ko sa pagtumar. Duha ka kapsula matag adlaw. Sa sulod sa usa ka bulan, balik sa normal ko ang atay. Epektibo ang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Sa Tacloban, patuloy kayong nakikinig sa 819 Aksyon Radyo. 819 Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Ha 8:19. DYVL Aksyon Radyo. Kumplitohon ta an iyo kagab-ihon hin magkalain-lain nga impormasyon. Police report. Lokal, lokal. Ha kauluhan, ha kauluhan. Nakatanggap ka na ba ng ganitong klaseng text message? Sugad man langyawan. Sugad man langyawan. Lakipan pa hin showbiz balita ngan naiiba na mga sumat. Maupay nga gab-i, Sinirangan Visayas, ini iton notisya ha 8:19. Yana nga adlaw hiton Sabado, Mayo 6, 2023, hiplatan ta iton aton mga larayuluhan. Sumat lokal, desisyon gamiton iton alternative delivery mode o learning, igintuhid han DepEd ha mga school heads. Hand, foot, and mouth disease haros nakontrol na hiton Department of Health. Bag-o la nga nag-60 anyos, largo nag-apply hin senior citizen ID para makakuha dayon hin social pension program, siring hiton OSCA. Sumat nasyonal, PBBM nagtando nga may natabo nga pangabuso ha anti-drug war campaign han anay Pangulo Digong Duterte. Panibag-o nga laptop scandal ha DepEd, gin-imbestigaran hiton Kabataan Party List. Sumat international, walong patay ha usa nga eskwelahan didto ini ha Pakistan. Delta flight nadilatar hin 3 ka oras tungod han mga bubuyog. Niyan, ibabatyan ta liwat an detalye han showbiz tsismis ngan tumuod ka o diri. Ini kasangkayan hiton mga larayuluhan, detalye hiton balita masunod human an pipira nga pahanumdom. Oras, alas 7:36. Oras hatag ha iyo han Dermatology and Skin Health Clinic. Individualized, specialized medical treatment of pimples, dark spots, and other skin problems. Located at Door 3, YPL Building, Avenida Veteranos, in front of Liceo del Verbo Divino, Tacloban City, ngan iton clinic hours natikang alas 9 hiton aga kutob alas 6 han gab-i, Lunes ngadto ha Sabado. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Aksyon! Radyo. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang-heavy duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart number one dishwashing paste. Tanggaling, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World class quality. ACS. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Sumat Lokal. Balik kita, kasangkayan, hiton notisya ha 8:09, ngan yana kadi unta hiton detalye hiton mga sumat lokal. Sumat lokal, desisyon gamiton iton alternative delivery mode, igintuin han DepEd ha mga school heads, adi man iton detalye. Igintuin han Department of Education Regional Office Number 8 ha ira mga school head an desisyon gamiton iton alternative learning delivery mode yana nga panahon nga nagtatarhog an pagsaka iton ihap hiton mga naigo han COVID-19 ngan iton kamapasohan panahon dulot han El Niño. Hi Jasmine Calcita, an Department of Education Regional Information Officer, nagsiring, an PAGASA nagpasabot nga aabaton yana nga bulan hiton Mayo ngan an mga masunod nga bulan an duro nga kamapasohan panahon tungod han El Niño phenomenon. Magmamapaso liwat iton mga classrooms han mga pampubliko nga liboran ngan magdudurot ini hin diri maupay nga sitwasyon ha mga learners ngan ha mga magturutdo. Pwede gamiton han mga magturutdo an mga ginamit nga modules nga ginamit han mga learners ha panahon han pandemya. Pwede liwat ig-apply an blended learning, online learning, kon diri problema an signal o pamaagi nga diri liwat ma-interrupt an pag-aram hiton mga kabataan. Of our lesson through ADM or alternative delivery mode, which can be an aton usual nga ginbubuhat during the time of pandemic, nga nag-modular talaga kita. Oo. So, yana, available an aton mga modules para in case of may mga sugad hini nga mga disasters, ano, and in case sugad yana nga mga panahon nga medyo mapaso an aton, may mga areas kasi kita nga mapaso-paso an talagang duro, diri na tolerable an kapaso. Oo. Especially nga aton mga eskwelahan, maaram man kita an situation, ano, an aton mga schools nga public schools specifically, nga nagpaka-electric fans ito hira. Sometimes diri na talaga ma-accommodate han pipira nga mga kabataan nga aada sulod hiton classroom. So, na-resort. An Regional Information Officer han DepEd, Jasmine Calcita. Hand, foot, and mouth disease, haros nakontrol na hiton Department of Health. Adi man iton detalye. Haros nakontrol na hiton ahensya han panlawas ha bulig han mga barangay healthcare workers iton hand, foot, and mouth disease. Siring ni Boyd Cero, an chief han Regional Epidemiology Surveillance Unit han Department of Health, ha usa nga pamakiana. Sumala kan Cero, ha monitoring hiton ahensya, haros maihap na la an mga LGU nga may-ada pa talagudti nga kaso han hand, foot, and mouth disease ngan waray na an virus makapawada tungod largo ini gin-atbangan hin solusyon han mga healthcare workers han bungto. Ginsayod pa ni Cero, kon naatbangan largo hin solusyon o an pag-atiman han biktima, diri na nakakapawada ngan di man kabarak-an ini nga virus, kay diri man ini nakakamatay, pero kon ginpasibay-an, pwede magdurot hin kamatayon. Ha mga nanay, kanunay ipabilin ha mga learners nga himsog iton ira panlawas, inom hin tubig, basi diri ma-dehydrate, ngan kon may-ada naobserbaran ha mga palad, kamot o dila, largo dad-on an bata ha health center. Last Saturday nga data namon, April 29, may-ada kita maabot hin 1,626 nga hand, foot, and mouth disease nga na-report nganhi ha amon, ano. Oo. This is about more than 2,000, almost 3,000% higher compared to the same period of last year, no? And last year, waray kita haros na-monitor, only 57 an na-monitor naton nga kaso hin hand, foot, and mouth disease. Oho. So, pero ha pagkayana, ano, nag-ubos na ini, di na sugad an parehas han morbidity week 11 nga nakita namon nga damo gud. In fact, ano, may-ada ngani mga munisipyo nga nag-declare hin outbreak. Pero hi Boyd Cero an chief hiton RESO han Department of Health. Bag-o la nga nag-60 anyos, largo nag-a-apply hin senior citizen ID, nanunuyo nga makakuha dayon hira hin social pension. Suno hiton OSCA ha Palo, adi man iton detalye. Damo an interesado nga mga senior citizen malakip ha Social Pension Program an ira ngaran, siring ni Miss Teresita Tupas, an OSCA head ha Palo ha usa nga pamakiana. Sumala kan Tupas, pagdangat han 60 anyos han usa nga Palonon, largo ini nag-a-apply hin senior citizen ID, kay basi dayon makakarawat han kalugnayan kada bulan. Ginsusumatan han OSCA an tigurang tungod limitado an slots nga ginhatag ha Palo, depende hiton assessment kon kwalipikado, ilalakip an ngaran ha waiting list o listahan han mga kwalipikado nga senior citizen nga kumarawat han social pension, ngan maghuhulat liwat kutob nga magkamay-ada slot, asya pa liwat an pagkarawat han social pension. Baman an mga senior citizen nga retiree o may-ada regular nga nakarawat han pensyon, nag-a-apply gihapon hini nga programa kay bangin daw la hira makalusot. Ngang-apply it hira, danay ngani, pag-a-apply pa la, waray pa ngani hira ID, nahi maka-applyan na hit social pension. Nga which is not correct kay ano, makinahanglan man hira han ira ID number, iton ira application. So, gin-a-advise-an namon nga hulat-hulat anay ma-release an imo ID. Kay gagamiton nimo it imo ID number, it imo application. Oo. Hi Miss Teresita Tupas an OSCA head ha bungto han Palo. Notisya 819. Ako naman ay Eunice Umang. Notisya. Notisya ha 8:19. Notisya ha Nasyonal. Ngan yana sumat didto ha kaulohan, aminado hi Pangulo BBM Jr. nga may-ada natabo nga pangabuso ha anti-drug war campaign hiton administrasyon ni Pangulo Digong Duterte. Ha post-visit report ha Washington DC, ginsumat han Pangulo nga tumutok ha law enforcement hadi an anti-drug war campaign. Pero pagsada han Pangulo, waray hiya posisyon nga maghatag hin assessment han nagin operasyon han naglabay nga administrasyon. Diri daw mapapanhimua han Pangulo o siring hiton Pangulo nga ginpakusog pa o nagkusog pa iton mga kandidato ha illegal drug trade. Nagriko nga nagin maimpluwensya an iba nga mga drug personality. Salit siring hiton Pangulo, imbis nga halpaton an kada usa, mas makaupay nila nga buwagon anay iton mga sindikato. Ha pagpamatuod, iginsumat han Pangulo nga iya ginpapabul-iw an tanan nga mga pulis nga may ranggo nga police colonel, kay basi ini matagan hin higayon aton iba makagsayod, labi na an may-ada mga isyu bahin hini nga pagtaga illegal nga droga. Panibag-o na liwat nga kaso, skandal, parte hiton laptop, an karon yana paimbestigaran hiton Kabataan Party List. Ini nga mga pinamalit nga mga laptop han Department of Education para hiton mga magturutdo. Iginsumat hiton Kabataan Party List Representative Raul Manuel, ha luyo nga ginpanhatag an mga DepEd issue Kubi laptop, iginbaligya liwat ini ha iba-iba nga mga retail store didto ha Cebu ngan ha Rizal. Ha paghibaro ni Manuel, iginbaligya an mga laptop para matabunan an kalugi hiton logistic contractor nga waray pa ini mabayari hiton DepEd. Nakakabaraka para kan Manuel nga nag-autaga hin 6 milyones 607 an gobyerno para la ini nga mga laptop nga kon diin sobra gud ini nga importante duro hiton aton mga magturutdo, labi na dida han panahon hiton pandemya, pero waray ini nga mga laptop makaabot ha kamot hiton mga magturutdo. Sumala pa kan Manuel, angay gud mamagbaton an mga dabi hini nga mga tinuyaw. Karon gihapon masabotan ni Manuel kon may ginhimo nga pitad an Department of Education, labi na han ira dida Secretary and Vice President Sara Duterte. Diri apektado hi Pangulo BBM Jr. han pahayag han China kasumpay han Bilateral Defense Guidelines. Baton ini han presidente han pahayag han China nga diri daw angay nga manginlabot an anuman nga mga nasod kasumpay hiton Bilateral Defense Guidelines nga ginlatag han Pilipinas ngan Amerika ha South China Sea. Pagtuo han presidente nga diri an Pilipinas an ginpapabati hiton China, kundi hiton Amerika. Ginpirmahan ini nga kasarabutan para himuon nga moderno ngan alliance cooperation han duha nga nasod para pakusgon pa iton depensa ha Indo-Pacific region. Nanindugan an Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga diri magpapadara an Pilipinas hin mga Pilipino nga sundalo ha oras nga humitas an tensyon ha Taiwan, bisan pa ini aroon hiton Amerika. Ginbuhat han Pangulo an pahayag ha post-visit report ha Washington, D.C. Han pamakiana niya kon aroon ba hiton Amerika nga magpadara hin mga Filipino sundalo ha oras nga magkaada hin giyera ha butnga hiton Amerika ngan China tungod la ini hiton Taiwan. Siring hiton Pangulo nga diri niya ini bubuhaton nga nagkasabot na hira han Pangulo han Estados Unidos, Joe Biden, nga ipabilin iton kamuryawan ngan stability ha Taiwan Strait. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Notisya. Notisya. Langyawan. Langyawan. Sumat International, patay an walo ka tawo mamaan nga pamusilon han suspek han usa nga liburan didto ha Khyber Pakhtunkhwa, didto ha Pakistan. An mga biktima, mga sahin mga staff han liburan nga kon diin natabo an insidente samtang nagkakamay-ada hin exam. Iginsumat han District Police Officer Manuel Iram nga ini nga natabo in ginlalakipan hin lima nga magturutdo ngan tulo nga miyembro han school support staff nga sahin liwat mga kalalakin-an. Usa hiton mga gintutukan han mga awtoridad an natabo nga away ha religious sector tungod sahin mga miyembro hin Shia Islam branch an mga biktima. Ginhaalpat pa han mga awtoridad an suspek ngan ginhibaro an motibo hini nga pamusil. Nagdurot liwat hin 3 ka oras nga pagkadilatar an flight han Delta Airlines maman han mga bubuyog nga nakada mismo hiton airport. Siring hiton airline company, tikang Houston Bush an Delta Flight 1682, tikadto kunta ha Atlanta, matabo ini nga insidente. Waray naman nagsumat an kompanya kon ano an ira ginbuhat nga pamaagi para mapalayas an grupo han mga buyog nga nakada hiton airport. Tungod dinhi, nag-aro liwat hin pasensya an airline company ha ira mga pasahero tungod han natabo nga delayed flights. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Aksyon Radyo. Showbiz Tsismis. Nagpahayag hi Claudine Barretto, maupay iton relasyon nira nga magburugto, hira ngan hi Gretchen ngan Marjorie. Sumala pa han actress kan Claudine Barretto, may mga rason kon kay ano nga baga diri man masukot baga magkirigta an Barretto Sisters, pero diri daw la ito nangangarag sidngon nga diri na maupay iton ira yana pagkasuro sarabot. Ngan damo daw, aminado ini hi Claudine Barretto hiton mga nahitatabo ha iya adlaw-adlaw nga kinabuhi, damo nga leksyon an iya napupurutan. Nakada hi Tony Cuanco, hi Atong Ang, baga nag-play daw ini hin big role kon ano nga, o kon ano iton na iya sinasangputan yana, ano it iya sitwasyon yana, an pagigin okay yana nga mga panahon. Hi Tony Boy, amo ini an business tycoon ngan long-time partner ni Gretchen Barretto, samtang hi Atong Ang naman an negosyante nga suok gihapon kaupay ngadi han iya bugto ngadi kan La Greta. Para Notisya ha 819, an iyo kaaksyon, Sid Palanya. Notisya. Notisya. Ha 8:19. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Tumuod ka o diri? Usa nga zoo didto ha England, bangin kamo interesado, nagbibiling hin mga aplikante nga magtratrabaho hini nga zoo. An sul-ot, an iya gad la magigin trabaho, hiya amo in paratabog hiton mga agila. Naka-costume ka hin eagle costume. Han ig-post ini ha social media, nag-viral ini nga job opening han makit-an ha website han Blackpool Zoo, kon diin nanginginahanglan hira hin UK residents nga magigin kaparte han visitor service team. Ada an trabaho paratabog hiton mga seagulls ngan magka-costume pa ini. Harapit ha dagat an Blackpool Zoo, damo hiton mga seagull nga nagkakalupad kaparte han England. Problema han mga zoo, dara nga gindadagit an mga pagkaon han mga guests, pati mga feeds han ira mga hayop, nga amo an ira baga nagagastuhan hin pagkadako-dako. So, ira ginkwenta, ira ginplano hin maupay, mas dako an madadanyos or mas dako adton mga nagagasto dara nga ginkakaon an mga feeds, ginbabanga, gindadagit, kontra hiton makuha liwat hira, ma-hire hira hin empleyado nga paratabog la hini, makakaminos-minos. Para Notisya ha 819, an iyo kaaksyon, Sid Palanya. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Mga kaaksyon, kasangkayan, iyo palabatian an notisya ha 8:09. Yana nga adlaw hiton Sabado, Mayo 6, 2023. An ngaran didi kan Glenn Margallo. Salamat kan Jay Concan, kan Joseph Medina, ug sugad didi kan Michael Inding, ngan hi Marlo Moreto. Ako naman, Ayun Sumang, maupay nga gabi. Masunod an programa, isumat kan kauyo han veteran broadcaster, Oyo Pedrosa. Hinaot unta nabusog kamo han mga panihapunon nga impormasyon. Ha mga notisya, ha 8:19. Notisya, ha 8:19. Ha 8:19. Salamat han iyo pamati. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang